Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Akaloy at taga Nueva Ecija. Ngam sakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Passion family, especially nila kay Colamberto Passion Jr., ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Passion, ti Kuwait. Gutierrez family, ti Nampikwan, Nueva Ecija from Oliver Gutierrez. Inang Tersing kan Inang Malin, Miguel kan Lucas family, dito'y Madela Quirino from Abigail, Managalon. Kaligiran kan Turquesa family, lakay ko ani Richard Turquesa from Angeli Kaligiran ti Doha, Qatar. Kakabsat ko kan anak ko ada James Ryan kan Rihanna J ti San Roque, Burgos, Isabela from Regine, Marayag. Shout out kada Menchi Oredina, Imelda Velasquez, Marilu Odlus, Brenda, kastamot ni William Bolosan Sr. Asawa ka ni Eileen Z. Damaso kan Nanay Norbs Damaso from Joel Damaso. Apong Rosario Cabansag Bersaval, ti Samonte Quezon Isabela, kanda apong Irene kan Amante Laya, ti Dunglayan Santa Maria Ilocos Sur, from Paul Anthony Laya, ti Barcelona, Spain. Bukahan family ti Madela Quirino from Novelin, Bukahan. Belated happy birthday iti kabsat ko ni Carlito Gallardo Villanueva from Yara, Asiana, Manangan. Daria kan Angeles family ti Abra from Jeneline Angeles. Shout out iti dads mi akanayon nga agdengdengeg from Denmark, B. Belmoro. Mamangko Rogelia Rosales iti San Nicolas Norte from Rolly Rosales ti Melbourne, Australia.
Shout out kada Hazel Calderon kan Dayan K. Rolyoda. Balderas family ti Dasol San Vicente from Raymark Balderas. Villanueva family ti San Macario Delfin Albano Isabela from Presi Villanueva. Jose family manong ko ani J. Jose ti Isabela from Tonton ti Taiwan. Alamo Maliaga ken Lagimon family from Cuse Maliaga Alamo ti Apari West Cagayan. Anak ko ada Jimmy kan Lorena Silva di ta Ibiza Spain, kan kabsat ko ani Conchita Andrion ti Barcelona Spain from Leonora Bautista. Eson Ecleo family dito'y Laur from Eson Jerome. Anak ko da Magnus kan Yashika kan pamilyak di Tapurok 2 Parudon San Apari, Cagayan from MJ Antolin. Medina family, anak ko da Ronalyn kan Gracias Medina, kan asawak ani Arlene Maborang Medina from Ronald Medina. Makablaawan pa'y dagiti kakabsat ko ada Kid Ballesteros Milo, Ann Milo Obinya, Kidlin Milo Banyaga, kan lakay ko ani Jim Marcos Lorenzo from Madeline Ballesteros Milo, ti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Kaloy. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. May saak mata subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel. Magusto ak unay dagiti maipatpatangatang apadas ti biag dagiti dumdumngag OFW man wenno saan. Naawis mo tiriknak anang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngag. Ilingad na klangan manang itinagan Akaloy at taga Nueva Ecija. Nalabit nga addan kaarngi to'y inak isalaysay. Ngamsapay lakuma tamapili lata maidrama. Tamamati ak nga damat sa bali nga anggulo daytoy, asigurado ang magustuhan dagiti dumdumngag. Nakaturposak iti kolehyo manang, gamgaputan na rigat ti agbirok iti trabaho. Awan pa kainaigan ti nailepas ko a kurso ti trabaho amas mastrekaak. No daduma nang runa no awan trabaho, social media ti pagpalpalabasak iti oras, kat adu ti maamamok babaan iti daytoy. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Sigurado ka ka din iti desisyon mo, ama kisinarak iti personal iti nobya maanam-amom lang iti Facebook anak ko. Wananang, panawanan tap nagkita kami iti personal. Awan mo't siguro ti pakababalawak, tawan mo't hindi mo't kukunkwana may papaniti kinataok. Kan iti kinabayag mo't nagdatdaton na kunkwana, inaklon nan ti panagayat ko. Sa bagay, nasaya at mo't no agsarak kayon. Tapno ad-adapay ama-amamuyo ti tunggal maysa. Pudno day tananang. Agam di mo't inauna ka ngam iso. Ada yung samot ti baet ti edad jaw. Awan mo't siguro parikot may papaniti day tananang. Amok kay ayatan nak ni Rio, kat kastak mo't kankwana. Malakat sa isaya atam nga rod anak ko. Tapno mayam amumutan kanyak tinobyam. Wananang, kat mamatiak ang magustuhan nyo ni Rio. Medyo maladawak nga gawid intong rabi Adapay ngamin papana. Sa dinaw, anak ko. Agkita kami iti personal ka ni Kaloy, tatang. Ti ibagbagam makaayan-ayat mo? Un, tatang. Mas dawak mo't ngamin kan Kariyo. Di mo pa'y nakitkita iti personal da dya Kaloy. Iti lang cellphone di pagsarsaritaan nyo. Nung inaklon mo, ti panagayat na. Tatang, awan mo siguro ti parikot may papaniti dayta. Awan mo tinlimod na kanyak may papaniti kinatao na. Kan mariknak mo talaga na saya at atao ni Kaloy. Ay, pala ano dayta ti kunam. Ngam aganad ka anak.
Ado dagiti manangalilaw ita panawan. Sigurado mati kaloy ag sinarak mo kat iso ti kayan ayat mo. Di kay agdanag tatang, takanayon kami nga ag video call. Iso akabisado kung tilangan ni Kaloy. Ala, tadi kamot mabalin nga inakuman. Tadan kan ito nga edad. Ngam taibilin ko, Rio. Aganad ka akanayon. Sigurado ka ni Rion dayta sumungad. Isong agpayson. Kaloy? Si Kakadi? Wen Rio. Agtugaw ka. Agyamanak? Kamaudyanan na. Nagkita tamot langan iti personal. Pasensya kan ta dayo ngamin ti lugar ngayon ti trabaho kiti. Isong ay talaga nga nagkita ta. Maawatak. Talaga nagpindas ka Rio. Nang runa pa yan iti personal. Katagyaman ak unay, tainaklon mo ti panagayat ko. Amok namin anasaya at kaatao. Oray saan tapay ang nagkita iti personal. Kumusta? Okay lang. Nag-resign ako ni Sigod na trabaho. Isong adakitan dito yung lugar tayo. Sika ngay, kumusta mo ti trabaho? Okay, Matt. Medyo narigat lang ti trabaho ti accountant. Sa dinoro doon ti pagtrabahoam ita. Nakastre ka sales representative. Isa barbaro man ti trabaho kita. Kaya riyan namang rugrugiak. Nasayaat nga rin no kasta. Kat maragsakan naktadakan ditoy. Saanan nga iti video call lang ti pagsarsaritaan ta. Wen Rio, kat ikarik, aramidak ti amin, tapno maipariknak ti kinapudno ti panagayat ko kun ka. Kumusta nga iti panagsarak yu iti kaayan-ayat mo, Rio? Okay, matatang. Panagriknak kat saan laang nga ita ti panagkita mi iti personal. Kat, nasingpat ka di matlaang dahi akaloy. Wan tatang. Nag-resign iti Sigod at trabaho na. Kat dito yan lugar tayong agtrabaho. No kasta, mangrugrugi manan iti baro at trabaho na? Manot tayo ti tawan da dya akaloy? 35 tatang. Ne, adayo gayam ti baot ti edad yo. Sangapulo atawan. Awan iti edad tinapod na panagayat tatang. Kan saan amadlaw, taubing pa'y tilangana. Kahit kano nga rod nga umay diti balay, tapno maamamok matan? Iyam-amunak kanupay kaninanang na tatang. Kalpasan na, iyam-amok tumutan kada kayo. Sige man nga rod. Tapno makilatis ko anaimbag tinobyo. Tatikayat ko, kat daytay talaga amay karikan ka, Rio. Naragsakan ak unay, idinagkita kami matlaangan ka ni Rio iti personal man ng Emmy. Nakarkaro manan anariknak nga ay ayat ak unay, idinagkita kamin. Awan matket diti inlimad mi iti tunggal maysa, idi iti cellphone laeng ti ayan ti komunikasyon mi. Iso nga awan tinagbalin a problema iti panagkita min iti personal. Maisa nga accountant ni Rio manang, isa o medyo adda amak ko iti panakisangok to iti amana.
Tauray nakaturpusa iti kolehyo, awan pa'y naipundar ko, gapo iti sabasabali at trabaho anastrakak. Ken mas natataenganak ngem ni Rio iti 10 atawan. Ado ti sumsumrek iti panunot ko, sakbay nga iyam amunak iti amana. Ngem ingkar kararag ko asapay ko tamaaklon nak ti amana. Inyam amok nga rod ni Rio iti inak, manang Emmy. Maragsakanag, tanagkita tamatlaangan balasang ko. Kasta akmat, nana. Sapay ko maikarit ti anak ko ken ka, Rio. Damag ko pintas ka no ti trabaho ko na ni Kaloy. May saka ka no nga accountant. Nana. Ay na, abangan no saan mo't maikarikan ka ti anak ko balasang ko. Nakababae ni iti pabilyayo. Awan problema iti dayta, nana. Tinapatag, napudno ti panagayat may iti tunggal maysa. Kan patsak nga agbalintumat anabaligi ni Kaloy. Ikarkararag ko ba't dayta balasang ko. Kat amo ka mas inspirado man itan nga agtrabaho ni Kaloy. Tadakan amang igiyakan kuana. Di kay agdanag, nana. Siyak ti makaamokan ni Kaloy. Tatang, iso ni Kaloy, tinobyok. Naimbag arabi iyo, tata. Si kagayam ni Kaloy nga ibagbaga ti anak ko. Madlaw at talaga natataengan ka ngam ni Rio. Manutayan ti baet ti edad niyo? 10, tata. Anya mo ti trabahom? Kena niya kurso ti nairing pas mo. Mas kum tinalpas ko, tata. Ngam agtrabaho kita ka sales representative iti may sa kumpanya. Nay, kasano ka ngaya nagbali na sales representative no mas kumgayam tinaiturpos mo? Marigatan nak namin nga agsapol iti trabaho mainayag iti naiturpos ko akurso, tata. Isa ako nak nga amangan no adda na saysayat a master ka katrabaho. Kung nakanyak ni Rio ang nobyo nakakanon. Sigurado ka? Amay paayam to iti nasaya at amasakbayan ti anak ko no bilang da kayon to ti agkagasan. Tatang. Baybayan naklaang Rio. Nasaysayatan nga itapay laang tanasapapay. Amunan ti kayat ko abiyag para ken ka. Amo mat siguro ang may isang accountant ti anak ko. Ken ubing nga amang nga mitisika. Amok na ita, tata. Isungaging kat na sa papay, rumbang lang nga amumunti aramidam, tapno may karika ita anak ko. Tatang, agawid ni Kaloy, intulod na klaang. Sige, agannad ka. Amo kakabala masalwadan ti bagim talakay kan. Wan, tata. Oo, sige. Agpakadak nga rudan. Adios. Rio, di naksakayat ni tatang mo aparakan ka. Saan mo siguro, Kaloy? Madlaw iti pan nakisarita na kanya kidarabi eh. Inlimod tala ko man kankwana ti relasyon ta. Ha? Ay, sana mabalin ah. Diyak mo to manugot, Rio.
Masapula saan tang agulbot ka ni tatang mo. Jak mo't magustuhan ti trato na kan ka. Rio, maawatak ni tatang mo. Oray na siyak mo tada iti sitwasyon na. Agamakak mo siguro. No maamuak nga awan pa'y naturong taagbalin na nobyo ti kakaiso ng anak ko. Saan mo ko maatagibas si ti bagim, Kaloy? Okay lang, Rio. Maawatak ko nakmat. Sana bale, panagnagak ka ni tatang mo, akabailan ka nga ipaayan itinapinta sa panagbiag. Agyaman na, Kaloy. Amok nga adayo ti maturong mo. Kat maragpat mo ti kalkali kagumam iti biag. Katamom, nakarkaro anay kanak iti kirad ita amang pasayat iti biag ko. Tapno mapanagnagak iti amam, nga adna ka iti natalgad ka sa saad iti danak. Agyaman nakmanan, Kaloy. Siyak terumbang agyaman kan ka, Rio. Tauray no kastuyak lang, nga awan pa'y natunoy ko iti biag. Inayat nak. Kat di kag dalag. Aramidak ti amin para kan ka. Kaloy anak, itay payabat madlaw ko kas na nakaununag ti pampanunutam. Okay ak lang, nanang. Inana, Kaloy, amok no da parikot mo. Maladingitan ak lang amin. Tunggal malagip ko ti trato kanyak tama ni Rio, nanang. Ha? Apay, anak ko? Saan mo't ngamin na mailibak nga dayo ti bawat ti edad mo ka ni Rio? Kan may isa. Ada na talga da trabaho na. Tamay sakit nga rod ni accountant. Idinto ta siyak. Arig nakaslamang rugrugi ak man niyag trabaho. Apay, anak ko. Tagibasitan na kaunay jay ama ni Rio. Jakmat mababalaw, nanang. Tagmay may sang anak ni Rio. Siyempre, kaya't na masigurado ang may paayak itinasaya at abiyag ni Rio no bilang kaya't minton tagsimpa. Kat, anyang arun ti planom ita, anak ko. Nakarkaro pa nga igawid ko tagtrabaho, nanang. Tapnong umato ti posisyon ko. Tapno may pakita kiti ama ni Rio. Akabailak abiyagan ta anak na. Mayat day ta ka panunutam, anak ko. Kat aramidem nga inspirasyon ti kas di atrato ti amanaken ka. Tapno saysaya atam pa'y ti biyag mo. Nakasaysaya at kaatao, anak ko. Kaputa pinadakkel da ka na saya ta tao, nanang. Kat panaknakakday ta iti ama ni Rio. Uray no sa bali ti tenor ti panakisarita kanyak ti ama ni Rio, saan ang nagsakit tinakam ko manang Emmy. Pinagbalin ko ket di a motivation day dyan na pasamak, tapno saysaya atak pa'y ti agtrabaho. Kat mapanagnakak iti ama ni Rio, akabailak nga ipaayan itinapintas a masakbayan ti anak na. Gaputa nagbalin kat nga rod akarit para kanyak ti jar ti ama ti nobyak, idinagamaam mo kami, ad-addan nga inggaed ko ti nagtrabaho, tabarang no maikanak iti gundaway, kat maitaluak iti nangat nga to a posisyon iti kumpanya a pagpapaayak. Tirigat na laeng manang, gapo tamakumikumak iti trabaho, naapektaran mo ti relasyon mi kan ni Rio, agsipod taman manu kami idin nga agsara.
Nasapakan sa asimang petita anak ko. Saan ka nag-overtime akas itisigod nga aramidam? Ada ngamin napintas nga ipadamag ko kada kayo, nanang. Ha? Anya day ta anak ko? Nakaragragsak ka man. Nanang, naipromote kiti trabaho. Supervisor kitan. Anya? Ay nagsayatan ngay anak ko. Ay nagbuo nga mutla amin na nagrigrigatam. Agasam ta kanayon ka nga ag-overtime. Dandani awan pa'y oras mo para itibagim. Nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, kasi tanakunayo, nagbungan ti amin na sakripisyok, nanang. Ita, adan may panakkel ko ita ama ni Rio. Saan na napanunutan at yak kabailan nga ipaayan iti nasayata pa nagbiag ti anak na. Bilibak nga rod kan ka anak ko. Saan ka pulos anaupay itinaramid kan ka ti ama tinubyam? Inaramid mo pa ikit ni day nga inspirasyon tapno agbaligi ka iti panagtrabahom. Ay ayatek ngamin unay ni Rio, nanang. Amangan ngamin no maupay mo't kanyak akas ita amana. Saan ba't siguro anak ko? Takas makita ka talaga mo't nga ay ayatan na ka ni Rio. Sa bagay, puno day tananang. Taisupay ti may saan ang patpatib ka rin ti pakinakam ko, tapno saan na kasumuko. Ti panagayat na kanyak tinagsamakadak, nanang. Nasaya at day nga inaramid mo anak ko. Kat ita, nagbaligi kan. Saan laan day tananang? Iti kanito amayat ti performance ko iti baro a trabaho. Dakkel tinamnamak amay promotak iti nangat nga to pa'y aposisyon. Angam di ka matunay a anak ko. Amang ano mabaybay amot day tasalun at mo. Kan kang runaan na. Amang ano mabaybay amot ni Rio akaayan-ayat mo. Puno day tangay bagayo, nanang. Taga po iti gagar ko amay promote. Talaga anaawanan iti oras ka ni Rio. Katsapay la ko matamawatan nak. Ita tanagunod mo ti tartari gagayam. Bumawi ka ka ni Rio anak ko. Tapno awan to ti pagbabauyam iti udi na. Wan, nanang. Talaga akasta ti aramidak. Kas kapali iwag kadagiti naglabas nga aldaw. Saan matan nga umumay dito balay ni Kaloy, Rio? Makumikom ngamin iti trabaho na, tatang. Nga tang? Ang mga nodamot sa bali napakakumkumikuman na. Ha? Ay, agbalaw kan, Rio. Ang mga nodan sa bali nga raramidan dyan, Nobel. Adayo ang mapasamak day tatang. Napudno kanyak ni Kaloy. Talaga nga ikagkagumaan na ti agtrab-trabaho. Tapno mapanagnakan na kada kayo, asa anak ka nagbidot anang aklon kan kwa na. Wana, tapay nga yan nagbita na upay. Subsubukak lang, kasla nagbit matasim mo ko. Nagbidot kayo, tatang. Kanayon kami nga agsarita ka ni Kaloy. Iso na lang ta talaga abisi iti trabaho na. Iso aman manu kami ang makarwar. Sapay la ko mga rutag pa iso day tangay bagbagam, Rio. Tawan ti sabali akal-kali kagumak, no di ti sumaya ti panagbiag mo. Nang runa no makiasawa kanton. Ti kayat ko, di kabalan na kaabiyagan, kastamot dagitag balintong anak yo. Day talaang ti tarigagay ko, anak. Rio, kailiw ka una yan. Nabayag saan ta nagkita. Wan nga rod, busy kamot ngamin una iti trabaho. Pasensya ka na. Nga mamom, nagbungan ti amin na sakripisyo ta adwa. Asaan na nagkit-kita. Gaputa makumikom makuna iti trabaho. Anya ti kayat mo asawan, Kaloy?
Na-promote ako na Rio. Naingaton ti posisyon ko iti kumpanya pagpapaayak. Agpeso? Ay na, maragsakan ako unay kaloy. Para iti masakbayan ta amin nga aramida Rio. Ita, kabaila ko na panagnakan ni tamam. Akabailan ka nga ipaayan iti nasayata panagbiag. Agraman da kita agbalintong anak ta. Pasensyakan ka ni tatang ko ha, kaloy. Amok mo't day ta. Amok ang nagagat ka. Kan adaara paap mo iti biyag. Katagyaman ako unay kan ka. Anya ti pagyamanam kanyak? Gaputa saan ka naupay ti kas di atrato kan ka ni tatang. No sa bali laang. Amang ano in-break na kon. Saan to ang mapasamak day Rio? Ay ayatan ka unay-unay. Kat kabailak a panagnakan day ta iti amam. Ay ayatan ka mo't unay-unay kaloy. Kat amok nga agbalinto ang naragsak. Tibuklan ta a pamilya. Tata, kaya't da ka na makasarita ko na ni Rio. Well, kaloy. O muna iti amin. Kaya't ko kumatagkid daw iti pamakawan, gapo iti impakpakitakan ka iti kalabas. Awan parikot iti day tata. Maawatan kayo. Yam amak ko ngamin ti anak ko ni Rio. Amumot ni agmay-may sa nga anak mi iti day dinagawan nga asawak ni Rio. Kat inkarik iti day di inana, ajak to pulos baybayan. Tata, kaya't ko lang ti makasigurado ang nasaya at ti pagbanagan ti anak ko, iti sidong ti agbalin nga asawa na. Ang amita, makitkitak mo't anaragsakan ka ni Rio. Kat naamiris ko abidot gayam ti panangipapan ko kan kaide. Agyaman ak tata. Aramidak ti amin para ka ni Rio. Maawatak no apay akas ti trato yung kanya kiti kalabas. Ngamin, inkabil ko ti bagi kiti sitwasyon nyo. Kat oray no siyak bilang tada iti sitwasyon nyo. Talaga siguradwag mo tanasaya ti pagbanagan ti anak ko. Nang rona kat kas kanyak ti nobyo na, anatataengan lang arodan, awan pa'y naturong na iti biyag. Isong ay naramid ko mo ti amin. Tapno mapanagnikak kada kayo ang nagbidot kayo iti panangipapan kanyak. Bilibakkan ka kaloy. Katamok nga agbalin kanto anasaya ta padre di pamilya. Taripatwom to kumana imbag ti anak ko. Ikarik na itatata. Kanyak to pulos paldaangan ti anak yo. Agyaman na kaloy. May saka anatak ng abaro. Katamok ka saan to apulos nga agbaliw ti panagayat mo ita anak ko. Katitapay laeng, yat nagkon ti bendisyon ko no plano yun ton ti agkalaysa. Agyaman ak unay tata. Agyaman ak. Di apan nakisarita kanyak ti ama tinobyak manang Emmy, nariknak tinaimpuswan apan nagkid daw na iti pamakawan. Gaputawan mo't anyaman na kanyak tinagbalin at rato na iti kalabas, nalakalangarod ti panangisawang ko, alipatan min ti amin. Nalaos ti panagyaman ko iti namarswamanang, taamok nga iti likodan ti baligik, tinartarabay nak. Ket ita, matintinungan ti panagkalaysami iti kaayan ayat ko. Palagip kadag iti padak ana esem nga agdengeg iti programa tayo. Saan nga idawdawat, ngam no bilang mapadasan nyo ti kas iti nagdalanak, di kay kumamaupay, no di ket pagbalinan nyo nga inspirasyon ti anyaman a negatibo adumteng iti biyagyo. Tamamati ak,
nga ad-adda amatunuyo ti arapaap wenno kalkali kaguman nyo iti biyag no agtalinaed kayo a positibo. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Kaloy. Pagayam ko a Kaloy, amok a nakaitad inspirasyon kadagiti dumdumngeg ti pakasaritaam. Adu ti kastoy a mapaspasamak apanggapon pay ti pan nakaperdi ti biag dagiti masaknan. Pudno unay ti kunam nga aramidan da ko mga inspirasyon ti anyaman nga ublag a mapasaranda taday tatimang patibker kadakwada tapno maipakita da iti sabali a tao a kabailan da aton uyan dagiti arapaap da iti biag babaan iti panagsalukag da. Kablaawan kayo iti umadanin akalay sayo ken ni Rio anobyam pagayam ko. Ket namnamaek anaragsakto ti buklen nyo a pamilya. Mangipanagnek ti kinasayaat ken kinamanagsalukag mo a tao. Alakastan pagayam ko katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugo iti dana tibya. Bintun mapunas dito'y lagi